tere taas Autonet proovisõitu vaatama. Toyota on Avensise uuendamisse investeerinud 165 miljonit eurot ja ligi 500 000 inimtöötundi. Me täna uurime lähemalt, kuhu täpselt see vaev kõik on pandud. Selle auto puhul ei ole tegu siiski uue põlvkonna Avensisega, vaid tegu on faceliftiga, aga kuna siia on tõesti investeeritud nii palju ja tehtud nii palju tööd, siis see tulem on kõike seda väärt. Kui me vaatame väljas, siis telgede vahe on jäänud samaks, aga auto pikkus on suurenenud 4 sentimeetri võrra ja seda tänu ninaosale, mis on üritatud muuta rohkem kolmedimensioonilisemaks. Ehk logoosa on tehtud siin väiksemaks kui toodud ettepoole ning Toyota disainistiil Under Priority ja Keen Look on siis nüüd siin selle teine põlvkond, nii et auto ninaosa näeb välja täiesti uus. See Keen Look seotakse siin LED päevasõidutuledega ning see pimedas moodustab väga vahva kujundi. Ehk uus Avensis on hämaras ilmselgelt ära tuntav. Ka lähituli ja kaugtuli baseeruvad LED-tehnoloogial. Ka tagaosa on muudetud palju sportlikumaks ning tegelikult nüüd ongi niimoodi, et universaalkerega Avensist ei nimetata enam Avensis vagoniks, vaid Avensis touring sportsiks. Ja ka siin näeme uue kujuga tulesid. Ja mõistagi saab universaalkerega Avensisega ääretult suure pagasiruumi. Ka sisemus on Avensisel täiesti uus. Uus disain, uued materjalid, uus nägu, uus multimeediasüsteem, uued elektroonilised abilised. Sõita Avensisega erineb vanast mudelist ikkagi radikaalselt. Välja on vahetatud 2 mootorit. Mõlemad on diislid, 2-liitrine ja 1,6-liitrine. 2-liitrine asendab vana 2,2-liitrist ning 1,6-liitrine vana 2-liitrist. Tõepoolest palju vaeva on nähtud ka kerekallal, see on jäigem, kõvasti vaiksem ja oluliselt vähem vibreeriv. Meil täna on kasutada see 2-liitrise diisliga versioon, 105 kW, ääretult vaikne on sõita, tõesti uskumatult vaikne. Ma tegelikult ei oleks Toyotalt nii vaikset autot lootnudki. Multifunktsionaalne rooliratas, kõik tähtsamad funktsioonid on toodud siia juhile otse käe alla. Istmed on harukordselt mugavad, hea küljetoega ning kuna suur osa Avensis ostjaid on ärikliendid, siis siseviimistluses kasutatakse 2-toonilist Alcantaraga paketti erinevaid värve, et kõik kliendid tunneksid ennast selles autos mugavalt, turvaliselt ja kubavalt. Loomulikult ei saame üle ka ümber Toyota Safety Sense'ist, ehk siis ohutussüsteem, mis nüüd alates Avensisest lisandub kõikidele Toyota mudelitele uutele. Sellesse kuulub kokkupõrke ennetussüsteem, mis rakendub kiirustel 10-80 km tunnis ja on suuteline ohukorral auto täiesti kinni pidama. Ja see on kõikidel uutel Avensistel standardvarustuses. Ja juba baasvarustusest järgmises varustusastmes kuuluvad pardale 3 ülejäänud lahendust. Need on reast lahkumise hoiatus, liiklusmärgi tuvastussüsteem ja kaugtuled automaatlülitus. Uue Avensise baasind algab kopikas alla 18 000 euro. Tegu on ääretult mõnusa ja õdus autoga, millest kindlasti saab paljude sõitjate lemmik. Meie näeme teiega juba üsna pea. Seniks nägemist!